Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Ingdeng phli aphong Thepai ke-er asan chom atum chingrumpet pen Palm Sunday ajaime katalondun. Lasonsi Jisu pirthe dobom ahut Jisu thiji dokdok apor ahut nanglesi Jerusalem arongsopi anglong Jisu anong kethe pen kelutdam ahut kachematha mate kachekimo pirthe adang anta bangso ajaimek paman hurlo. Lasonthotsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara angkang alongta Jisu Khristo aphan kekroi mate Christian atum an Palm Sunday ajaimek talondun hurlo. Lasonthotsi niphai 24 Therepo achiklo ningkan 2024 Bhomkuru arni Thepai ke-er asan chom ingdeng phli Palm Sunday katalon ajaimek pamanpon. Bangso amei along mei kachepahemphupon UCF ameiphu Sar Biren Ingti pensi bangso amei chepahemphuponlo. Lapen alohi kapachini apor kongchunbang Bison Rongpi pensi alohi pachini apor enponlo. Alohi aman pen kachetongdun Sanchompho amondoli pastor atum pen lapen rong asar atum lapen SDB Dolamara, Rongmarjong GB, Martinson Tokbi lapen ke ongdung kethe kiding pen danglok ongdung atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lapen Arnam alam thanbang Bachekrang Baptist Church Sar Dilip Killing pensi jumesen Arnam alam thanpon. Arnam alam athepi ke-enpon, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Bible angdeng Luke 19 pen 38 along pensi enponsi thanponlo. Lapen UCF Thepai ke-er asan chom Riso Nimso atum pen Arnam aphan kero karcho enponsi kachetong arat atum aphan lun pen aning parumpon. Lapen nimarli asong atum penta jumesen lun cheto rat aphan parjupon. Lapen bangso amei ke kechak adim lake Lochinlangso Baptist Church alongsi pamanponlo. Lapen hapu Dipluso UCF atum penta mondoli kethom chingrumsi Palm Sunday ajaimek talondun. Tangte lang iktha lapen arjupon iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum a Thepai ke-er UCF bangso asan chom pen mondoli pho mate san chom pho chelangpet pen pini Jisu anong kethe pen Jerusalem kelutdam mate Palm Sunday nelitum mesen pen pini apor ahut lake armu chejengsi damlo, labangso apor ahut mesen pen Arnam nangjadunsi nelitum jaimek ateng kepachunlong pame apot ning arong parpiklo. Lasi botor bokan kadokave abangphutin aphan tame nangjadun pame apot nelitum ning arong parpiklo. Nanglitum pini labangso armu kachejeng asai nanglitum konta kata jak keding si nanglitum kedam pahelo? Nelitum ladak methang kedo adim pen Thepai ke-er arong pen haladak Rong Tereng arong an bak si nelitum dam thekchotlo, prai kilometer 2 ke 3 labangso akehelo an si nelitum dam thekchotlo. Ingdeng ko-an lo? Pining nelitum ingdeng phli lo. Lasi ongdung pen nangchitu, nangcherap nangchitudunlo. Abangphutin la san chom pho Khristo aphan kekroi, Arnam abanpi abanpo la kadokave lapen korte ingjir do-an atum tame nangcherap nangchitudunsi nelitum la pachunlonglo. Neli ladak nangchetongdun ke aningkanvang ason thak Christian Jisu aphan kekroi atum an abangke Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelut pu labangso ajaimek along neliphan labangso aphuthak lam pathanji aphansi neliphan dak nanghangsi neli nangchetongdun. Ladak neli kethekponlong ke ning arong parpiklo, alangtum mondoli pho ning isipet chingrumsi Arnam anong pethelo. La Sutli arvo si otkrai lapen labangso Sutli alamthe aphuthak. Kopi apotsi labangso Sutli arvo haladak church atum ta nelitum thekponlong, nana ta songkrai. Lapen slogan kehangpon ahut tame, hang kehang ateram tame labangso Sutli arvo apon krai alamthe aphuthak. Labangso Sutli arvo apon krai ke ha Jisu Khristo labangso pirthe athak kedo-an ahut pini arni henlo Jerusalem anong kethe pen kacheklang ahut, lasi halabangso ahut labangso alo ke-otkrai, labangso Sutli arvo ke-otkrai ke lake kehai dong, mane kehai angthek. Laso symbolic lo lake. Neli men ke Dilip Killing. Nangli mondoli amen ke? Mondoli ke Bachekrang Baptist Church. Roelson Ronghang aphan komatne pangthekthekthe atum apran armu tekangdet. Non apirthe kedo kedam phere meme anpin. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency Kakojan mate Kaipholangso arong asar Roelson Ronghang abang Golaghat district pen hem chevang bom ahut komatne pangthekthekthe atum amethang agari along amat apran armu tekangdet. Pherangke atum birta ketok bom apor ahut anke komatong lason keklem lone ahok alam chini ponpelang. News report, দেই, মই মোৰ পিনৰ পৰা কাৰ্বি ভাইসকলক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, যদি কিবা এইটোৰ ভিতৰত সন্দেহ যদি আছে, হ'লে আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা কালি হ'লেও ছাৰৰ লগত গৈ পেলাই কালি নহয়, এতিয়াৰ পৰাই লাগিয়ে যাম আমি। ছাৰে আছে, একেলগে কাম কৰিম। এতিয়া আমি চব, মই কৈছোঁ, মই বোকাখাত OC, আমি এতিয়া ধৰি লওক আমাৰ SDPO sir এয়া আৰু বাকী ষ্টাফ, আমি আপোনালোকৰ কেছটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছোঁ। এনেকা নাভাবিব যে এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, এইটো police DC, after all আমি police, Assam police. Assam police, Assam police হয়। হে, বুজি পাইছে কথাটো? মই ডকমকাটো OC আছিলে, ডিলাইটো OC আছিলে। হে, গতিকে কথাটো হৈছে কি, এতিয়া মানে কি, এইটো নাভাবিব যে কাৰ্বি আংলং কেছ বুলি যে পুলিচে আছাম পুলিচ বুলি কৈছোঁ না আমি। After all আমি আছাম পুলিচ। আমি আপোনালোকৰ কেছটো আন্তৰিকতাৰে যিমান আমি পাৰোঁ, একদম আমি কোনো তাত আমি ইমান কোনো আমি কি বুলি কয় যে এইটো আমি কোনো আমি ত্ৰুটি নকৰিব। গম পাইছেনে? এনেকা আমি অকণো মানে আমি ভুল নাৰাখিব বা আমি অকণো পূৰা যিমান পাৰোঁ চেষ্টা কৰিব। আপোনালোকৰ যদি কিবা ক্লু পায়, আপোনালোকে মোৰ নাম্বাৰ লৈ ল'ব, চবৰ ওচৰতে আছে। আপোনালোকে হোৱাটছএপত কৰিব, মই আইডেণ্টিটি চিক্ৰেট ৰাখিম। যিমান ক্লু দিব, তেতিয়াহে আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি কৰিমেই, কিন্তু আপোনালোকৰ ওচৰতো কিবা ইনফৰমেশ্যন থাকিব পাৰে, সেইখিনি আমাকো শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকে, বুজি পাইছে? সেনেকুৱা ধৰণৰ। और हमारी टीम भी सर्च कर रही है। आज रात से ही शुरू होगा, ऐसा नहीं कि सुबह से, आज रात से ही सब बाकी आप बताइए। মোক নক'লে ডলামৰা OC আপোনালোকৰ নাই আছে, নাটক ক'লেও হৈ যাব। আপোনালোকৰ ডলামৰা OC ক'লেও হ'ব, শুনিছেনে? একেলগতে আমি কৰিম। লাগিলে ডলামৰা OC যদি বোলে কৈ তেওঁক ধৰি দিলেও হৈ যাব, বা আমি, হয় নাই? যদি বোলে আমালৈ সময় নহয়, তেওঁক আপোনালোকে লগালগ শ্বেয়াৰ কৰিলে পটাপট যদি কিবা খবৰ পায়, এনেকুৱা ধৰণৰ। আপোনাৰ একেলগতে মানুহ হয়। আৰু আছে। আপোনালোকৰ ইয়াৰ গাঁৱৰ মানুহ কৈ দিয়া। এবাৰ খাৰা হ'ব লাগিব। এইটো কৈ দিয়া। আপোনাৰ কি ক'ব বিচাৰিছে? এটা আপোনালোকৰ গাঁৱত এটা ঘটনা হৈ আছিলে, অকণমান আপোনাক কি ক'ব বিচাৰিছে? আচ্ছা, গাঁও বুলি নহয়, এই কাৰ্বি আংলং আৰু এইটো কাকচাং যিটো, আমি সবেই ভাই বন্ধু হিচাপে থাকোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আৰু ঘটনা এটা ঘটিছে, আমাৰ ডেকা ল'ৰা এটা, আমাৰে ভাই এটা, আজি ঘটনা এটা হৈছে, মাৰ্ডাৰ হৈছে তেওঁৰ। আমি প্ৰশাসনক বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দোষীক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ত কৰিব লাগে, অন্যথা আমি ইয়াৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আমি কাৰ্বি ভাইসকলে আৰু ইয়াত লোকেল যিখিনি কাকচাঙৰ নিবাসী আছে, তেওঁলোকে আমি বিশেষ ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ সেই যুৱকজনৰ মই ভালকৈ চিনি পাওঁ, তেওঁৰ লগত মই খেল খেলি, ফুটবলৰ পৰা ধৰি, ক্ৰিকেটৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল তেওঁৰ লগত খেলিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ এটা মতামত তেওঁলোকৰ আদান প্ৰদান আমাৰ লগত আছিলে। দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এটা গাভৰু ডেকা ল'ৰাক এনেকা হত্যা কৰা হৈছে। আমি কেতিয়াও এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ লগত সদায় আছোঁ আৰু চিৰজীৱন থাকিম। আৰু ইয়াৰ ওপৰত যদি কিবা ন্যায়িক যদি কিবা আন্দোলনো গঢ়ি তুলিবলগীয়া হয়, আমি সকলো আমাৰ আপোনালোকৰ লগত সহায় একলগ হৈ থাকিম। আচ্ছা, আছাম আৰু কাৰ্বি আংলং আপোনাৰ লগত কিবা এটা হৈছে নেকি? একো হোৱা নাই নহয়? এইখিনি কথা নহয়। আচলতে আপোনালোকেও বিশেষভাৱে জানে, ইয়াত এটা ৰমৰমীয়া এটা অবৈধভাৱে এটা ব্যৱসায় চলি থাকে, কাঠৰ পৰা ধৰি বাঁহৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত যি ধৰণে ৰোধ কৰিব লাগিছিলে, কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন বা গোলাঘাট জিলা প্ৰশাসন সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, মই কৈছোঁ, সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, যাৰ ফলত আজি এটা ডেকা ল'ৰা আজি আমি হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যাৰ ফলত আজি আমি এটা ডেকা ল'ৰা হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছে। এই কাকচাং আৰু কাকজাঙৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা এটা ব্যৱহাৰ, কোনোবা এজনে এইটো হত্যা কৰি গৈছে। আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ন্যায়িক তদন্ত হ'ব লাগিব আৰু যোনে দুষ্কৃতিকাৰী হয়, তেওঁক ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই তেওঁক মানে ফাঁচী, আমি ফাঁচী তেওঁক দিব লাগিব বুলি আমি কাকচাং, কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাটবাসী ৰাইজে আমি এটা দাবী জনাইছোঁ যে যিজনে দুষ্কৃতিকাৰী তেওঁক ফাঁচী হ'ব লাগিব। আচ্ছা, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আপোনালোকক কি ক'ব বিচাৰিছে? আমি অসম চৰকাৰক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, যে এই ল'ৰাটো এটা সাধাৰণ ল'ৰা এটা আছিলে, তেওঁ আমি কেইবাবাৰো তেওঁক চাইছোঁ, তেওঁক জাষ্টিচ লাগে, তেওঁক ন্যায় দিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰশাসনে ইয়াৰ চোকা দৃষ্টি ৰাখি পেলাই ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই যিজন দোষী, তেওঁ দোষী কিন্তু ফাঁচি দিব লাগিব, আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমি এটা জইণ্টলি কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আছে, ৰাইজ আছে, আমি জইণ্টলি এটা শীঘ্ৰে এটা আলোচনা বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ দুয়ো পক্ষৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি, আলোচনা কৰাৰ পিছত সেই বিষয়টো বস্তুত স্পষ্টীকৰণ দিম। Atum aning pum pelang ma. Itum aphan, itum Karbi amonit. Ne korte aphan nongve. Aje thok thok lulut me mati lot lo. Pulo pote itum Duar Bagori arat atum dojoi ma. Dojoi ma. Itum lake akangsai mesen lo nangji. And we want justice. And we want justice. Itum Karbi arat kachingthur pi apot lang un-e. Dei, kalima. Dei, non kachingthur lo. Choi si kachingthur ahut apran dam nangkok lo. We want justice. Justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Itum Karbi arat atum dojoi nangne. Kalima. Itum ala, ala, logo patong. Itum kako jana. To, to, logo he ko, bahini ono he. Asin itum. Okora ma, logo bahini ono he. Itum dode sangse si doje. Itum justice longvek nangji. Longvek nangji. We want! We want! We want! We want! We want justice. Acha, ko-an apor si la alangli hem pen nangbar lonte? Neli hem pen nangkebar apor abang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklem ne, kopi tong kedam ne, itum chinidunde. Bonsitame alangli non hem nangkechirui apor lo. Itum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok nelitum chinine. Bonsitame nelitum ningduklo, nelitum dukpiklo. Ante non kepholok adim ke Assam ante Karbi Anglong lo? Lake Assam, Assam, Assam kali, Golaghat district. Golaghat district di? Golaghat district si puri lang nelitum Karbi Anglong abang. Ante nanglitum kahonde ke komat lo? Ilitum Karbi amonit ma mate bang akhai si pathi meme. Nelitum kahonde ke abang ke non ma ke nelitum pudekde. Pi pu ma nelitum Karbi aphan ta nelitum honde thekthe, ma ante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche, kalima kalang labang ke. Majok le klem sita lake chokche. Ji, inut amonit, non itum Karbi arat kachingthur apor ahut, jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu aphrang kacharmut pulo pute, kopusonsi itum Karbi arat atum angsong karludun lang. Kalima lang rat atum. Asap sap itum kachingthurdun anta kachelang sele. Nelitum bang akhai aphan ta non mat ke nelitum bang akhai aphan la punde. Postmortem koripo, ladak atum investigation, police atum kori, eta philo pute itum klangpo dak. La klanglo pute itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachepathi ma, ma ante Karbi akhai kabang aso pensi kachepathi ma labang ke itum chinipo. Bonsitame, pinong ve apor, nelitum Karbi arat, Karbi akhai atum, laso justice longle tiktak nongve, ne korte rover aphan apran karmut, laso justice abang nelitum longle tiktak, kangsai longle tiktak, nelitum Kakojan havar asor, nelitum sangse, Duar Bagori asor, Duar Bagori havar kedo-an akorte ingjir atum tame nelitum labang ke dojoije. Nelitum longle nangji. Lasi ne pupo. Asomar atum ahem asor atum ko-an dolo? Asomar bang ko-an lo? Asomar bang. Asomar inut avelang, bihek lang. Asapso avelang de. Asapso ningkan pho ma ningkan chok. Asapso avelang. Asapso avelang non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Ante nangli ahin pen pilo pu ye? Lalo neli ahin penta athe nelitum akorte Rover Ronghang alangli chingki ta chingki mepik. Dak Kakojan penta hedi non kethe mi ave atum aphan alang ingthurpik, football khela punon jat punon. Kalang, alang kalang, rappik. Ladak ho. Lason ghotona kepho ke nelitum sitame Kakojan arat sitame itum ning oipik anlo. Lasi nelitum Kakojan arat pu alam kalilo, itum Duar Bagori. Dade dak non pini ke Kakojan si pholo. Marni kaprek ha kaprek adim ta pota hai pu. Lasi itum Karbi hian pute cherap nangpo non abang ke. Mane dak dak pu chipu nangnelo. Lasi laso kangsai ke itum ahokpet kangsai longvek nangpo pu abang lo nelitum. Ante nangli ahin pen pilo pupo? Neli ahin pen lo la Rowel pen ke nelitum ha bihek pensi chelang rappelo, school dun rappelo. Ningve lason abang ke nelitum ta ningdukpiklo. Lason abang ke majok le klem ta ahok akangsai long nangji pulo nelitum abang ke peningve apor abang ke. Lasi Ante ningve first ke apor nangle cheng abang konat police station pen nangle cheng ke? La abang ke Bokakhat police station non Bokakhat. Athema dak ke Golaghat district mati. Amatsi Bokakhat pensi first lang aphrang non Dolamara bakon vangthulo aphi abangke. Lasi netum abangke Kakojan arat abang netum ke border arai si kedo non border si do. Lasi lason abangke netum ta mo aphi abangke lason abang phophidet nangji pu jalo. Lasi kadokave ta Duar Bagori arat atum ta nangchito do nangpo non netum border kedo atum along abangke. Non lason kepho abang mo aphi abang lason plang pede nangpo. Non netum kadokave phere meme lo mati yo border. Non Karbi Anglong pen non dak ke itum tebok hel non lason non apor vepin lang ju non lam ghonta isi apor mo lason kesung kepho pute. Netum ta phere meme lo lasi kadokave Duar Bagori arat atum ta nang labang nangcherapdun nangpo. Lasi labangke komatsi keklem abangke ahok kangsai longvek nangji pusi netum abangke pini apor abangke netum abangke puthiplo labangke. Hala. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.